Ndo livhuwa hu khou tevhela mafhungo kha Belren News one vha tshi khou vhalelwa nga Rotshe zwa Maremba. Vhagudi vha zwa fukulwaho fhasi vha bvaho kha ḽa Israel, Mongolia na America vha ri vha na nḓivho yo ṱanḓavhuwaho malugana na mbondo khulwane dze dza vha dzi hone kha ḽa Mongolia. Vha ri mbondo dzo vha dzi songo fhaṱiwa u ḓitsireledza kha u ṱhaselwa nga maswina, fhedzi dzo vha dzo itelwa u langa u tshimbila ha vhathu na u sumbedza maanḓa a vhuhosi. Vhasedzulusi vho kuvhanganya data u bva Mongolian Arc, tshipiḓa tsha vhulapfu ha kilomithara dza maḓana maṋa na ṱhanu ngei Mongolia. Tsedzuluso yo gandiswa kha Journal ya Antiquity. Kha bammbiri ntswa ya tsedzuluso yo gandiswaho kha Journal ya Microplastics and Nanoplastics, vhasedzulusi vha ri zwitshavha zwi na thandululo malugana na thaidzo ya tshikafhadzo ya mapulastiki lwanzheni. U ya nga vhasedzulusi, zwitshavha zwi tea u dzhiiwa sa vhafarisani vha linganaho kha u sika tsedzuluso, nḓivho na nyito dzi ṱoḓeaho u itela u ṱuṱuwedza tshanduko. Nṱhani ha u vha vhaṱanganedzi vha nḓivho ya saintsi, tsedzuluso yo rangwa phanḓa nga Yunivesithi ya Strathclyde. A khou guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one u bva Belren News, nṋe ndi pfi Rotshe zwa Maremba. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Awanga ne zwi ḓa kha sia ḽa masheleni, Belren Brands ndi tshandulo yavho. Ri vha thusa musi wo anganea lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: tshiḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belrenbrands.co.za. Belren Brands ndi vhahadzimiswa ha masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.